Hi, hello, ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia angni gitalgipa video-ona. Na·simang nienga Chasongni Kri YouTube channel-ko. Na·simang namnikode like, share aro comment aro subscribe ka·e donatpachina. Jedakode anga mikkangchiba indakgipa video-rangko na·simangna upload ka·eton na·simang altubee niksona gita man·gen. Unigimin na·simang subscribe ka·e donatpachina ine anga na·simango skanggipa mol·molna gita namnika. Jedakode ia angni chonbegipa channel-ba na·simangni dakchakanichi aro na·simangni support ka·anichi dal·rona gita man·gen. Unigimin na·simang support ka·pachina ine anga na·simango mol·molna gita namnika. Da·alde anga na·simangna dingtangmancha ong·ronggijagipa aro nikronggijagipa video-ko ra·baaha. Ian me·asa saksa ma·gipa saksani demechik sakbongako bia ka·gopaha. Ian aiao inmani nika anga an·tangde. Mai dake bia ka·na man·aha, ukode anga an·tangde uina gita man·jaha. Ian gipin jat community ong·a. Gipin jat community-ode india dakeba bia ka·na man·ako ine anga an·tangde chanchia. Na·simangba ia video-ko nimingna an·tangtangni ma·sianiko aro uianiko comment-o chanabatpachina. Jedakode angaba uina gita man·gen. Unigimin hai video-ni clips-ko on·titi nimingna uni agananirangkoba hai an·ching sulsul knangna. আসছি চাঁদপুর, এখানে ঘটছে একটা আজব ঘটনা। এই দেখেন ক্যামেরার সামনে একজন, দুজন, তিনজন, চারজন, পাঁচজন বউ। এই ভাই একলা পাঁচজন মেয়েরে বিয়ে করছে, তারা নাকি এক মায়ের পেটের বোন। আমরা একটু কথা বলবো ভাইয়ের সাথে। ভাই, ভালো আছেন? হ্যাঁ ভাই, ভালো আছি। আপনার নাম কি ভাই? আমার নাম দুর্জয়। তো দুর্জয় ভাই, এই যে আপনি করছেন কি এগুলো ভাই? পাঁচটা বিয়ে করছেন আপনি এই বয়সে? হ্যাঁ ভাই। আবার যেটা জানতে পেরেছি, পাঁচজন নাকি এক মায়ের পেটের বোন? হ্যাঁ, সব এক মায়ের পেটের বোন। তা কেমনে কি বিয়ে করলেন একটু বলেন তো আমাদের। আসলে প্রথম বিয়ে করছি বড় হ্যারে। এই যে আপনার বড় বোন? হ্যাঁ, এটা বড় বউ, সরি, বড় বউ। এটা বড় বউ। আচ্ছা, তারপর? এটা হচ্ছে দ্বিতীয় বউ। এই দ্বিতীয়? জি, এটা তৃতীয়। এটা তৃতীয়? হ্যাঁ, এটা চতুর্থ। এটা চতুর্থ? এটা পঞ্চম। এটা লাস্ট?